Хуссар Ирыстоны та абон мысынц 1990 фыццӕгӕм азы дыууын фарӕстӕм апрелы дзы цы егъау ӕрдзон бӕллӕх ӕрцыд, уый амӕттӕгты. Уыцы бон адӕмы къӕхты бын зӕхх нызмӕлыд, ныккалдта сын сӕ хӕдзӕрттӕ, фӕфӕлдӕхта сын се нӕмаст цард. Зӕххы арф ӕххӕстӕй фӕдӕле чысыл хъӕу Хахет. Йӕ цӕрджытӕй ӕмӕ сӕ исбонӕй ницуал аззад. Дыууӕ адӕймаджы йеддӕмӕ дзы нӕ аирвӕзт, уый дӕр уыцы рӕстӕг хъӕуы кӕй нӕ уыдысты, уый руаджы. Уыцы боны цаутӕ ирдӕй баззадысты архивон видеокадрты. Ӕрдзон бӕллӕх ма абоны хуызӕн йӕ цӕстытыл кӕмӕн уайы, уыдонӕй никуы ферох кӕндзысты. Адӕмы амондӕн уыцы бон Дзауы сарӕзтой Гуырдзыстоны ныхмӕ митинг. Ацы бӕстӕйы сфӕнд кодтой Хуссар Ирыстоны автономийы хурхыл бахӕцын. Уый та республикӕйы цӕрджыты сӕнкъуысын кодта уынгтӕм, уынгмӕ рацӕуын. Бирӕтӕ уый руаджы аирвӕзтысты, сӕ хӕдзӕрттӕ сыл нӕ ныккалдысты. Фӕлӕ амӕттӕгты нымӕц дӕсгӕйттӕ бацис. Ӕмткӕй райсгӕйӕ зӕххӕнкъуысты фӕстӕ боны рухс нал федтой Хуссар Иры фӕндзай авд цӕрӕджы. Фӕстӕдӕр сын, цӕмӕй ма ферох уой, уый тыххӕй Синагуры байгом кодтой номарӕн цыртдзӕвӕн. Уазал дурыл ныффыстой ӕрдзон бӕллӕхы амӕттӕгты нӕмттӕ. Абон ма сӕ иу хатт ӕрымысыдысты, Дзауы сын сарӕзтой номарӕн митинг Намысы аллеяйы. Бынатмӕ сӕмбӕлдысты Хуссар Ирыстоны разамынд, чи бацарӕфтыд, уыдоны хӕстӕджытӕ, се мхъӕуккӕгтӕ, чи сӕ зыдта ӕмӕ сыл иузӕрдион чи уыд, уыдон се ппӕт дӕр.